Pas vous cacher que là on a 2 colis là. Celui-là on sait ce que c'est. Hein. On va s'attaquer à ce colis là. Ce colis là. On va le déballer celui-là. Vous allez voir. Voilà avec quoi on va le déballer. Le sac couteau. Je sais pas par où ça s'ouvre. Ça m'a l'air d'être bien emballé. C'est bon, j'ai réussi à découper. Mon père m'a aidé parce que hein, c'est pas facile. Hop là. Ça va aller là. Le petit sac. Le déballage. Après beaucoup d'attente. Hop là. Pourquoi il y a ça dessus? Bon bah il y a un petit mot d'amour. Puis j'enlève. Absolument. Réparer et tester en vol. Bah merci beaucoup. Vous me refaites. Oula, là il me refait. Il me refont, je veux dire. Il me refait. Ah, et le moteur cassé. Le moteur cassé qui est là. Donc c'était le arrière gauche. Donc c'est lui. Ok, on va mettre. Prise et tout, on peut commander un autre. Oui, je sais, mais comment on le fait? Quoi? 4 minutes. Voilà, je vais brancher la batterie. Hop. Du coup, ils ont réparé le bouton derrière. Ouais. Ah, tout neuf. Ils l'ont soudé. Ok, bon, ils m'ont soudé le bouton. D'accord, ok. Cool. C'est nickel. Bon, bah, on va tester. Voilà, là, on se retrouve sur mon téléphone. Donc, sachant que j'ai pas ouvert l'appli depuis très longtemps, bah, let's go, hein. On est tout de suite dans Pourquoi tu débranches l'application. sale fou? Voilà. Je dois calibrer le drone. Allez, on se retrouve après. Allez, on se retrouve après. Plus aucune erreur moteur et ça c'est magnifique. C'est tout ce que j'avais besoin. On va régler le flat trim, ça c'est bon. Voilà, la calibration, c'est fait. Bon bah... c'est parti, hein. Ça fait tellement longtemps que j'en ai pas refait. Donc, je vous dis go.